はやっぱりいなくなってほしいと。is unfair and inhumane. オリンピックなんか国立競技場が大きくなるとき、みんな知り合いですが、4人いたんですが、例えばどこに移ればいいとか、そういうようなとっととやめろ、五輪はいらない、まあみんなで協力して、テントを持ってきたりとかいろいろとして、寝る場所を作りましたけど、で、強制排除っていうのは荷物も全部持っていかれちゃうんですよね。まあそういったような非常に強いストレスを。あそこと申し訳ないけど困ったもんだよ。でも生活がある、別にいいと思ってるんですよ。私たちの方としてはここにフェンスを張らせていただくっていうことで、その期間はもうここに人が入れなくなるということで、来なくていいよ。野宿の人が住んでる、例えばこういうテントとか、やっぱその人の家なんですよね。そこにあった自分の財産、荷物ごと撤去しなきゃいけない、あるいは失ってしまうとか、そういった事態とほとんど一緒なので、一番もちろん大変なことです。Have homeless people in Tokyo been pressured to disappear ahead of the Olympics? Well, the authority try to hide the poorest of the poor from the surface of the city because they want to show the clean city to the foreign medias or also the athletes. Actually, some of the officials who try to kick them out very clearly say that please just hide yourself during the Olympic Games. Everyone needs a place to live or to stay or to sleep. If they lose any public places or parks they can stay at night, then they cannot survive. So hiding the reality of the poor in the city and disguise it for the Olympic is unfair and inhumane.